bosk wennet kening Hert en syn lakei is Harry Hazze. Soms as se spul, meastal is 't goed dat de freonskip, ja wis dat ha se. Kening Hert en Harry Hazze. De postdo. Hé, in ansichtkaart. Wol spitich dat ik noch net lêze kin. Wacht ris, dizze letter kin ik. Dat is de F fan feest. En der stiet ek noch in taart op. Snottergaasje, soe de kening hjoed jierdei wêze? Der is der in jierdei, hoera, hoera, dat kin je. Wacht ris, mar, mar ik moat noch in taart bakke en, en ik ha noch net in kadootsje kocht. En, en wêr binne de slingers? Oeh, even sjen hjir miskien. Oh ja, ja. Sa. Sa. De stoel is ek fersierd. En dan no, sa fluch as de wyn, nei de keuken. Harry Hazze. In lekkere taart bakke. Oh ja, even sjen. Oh. Oeps. Jonge, jonge. Wat bin ik bliid dat de kening der noch net is. Poe, poe. No, wat in dei, wat in dei, sis. In protte lêze en leare. Oeh, it falt net mei om in kening te wêzen. Hé, hé, falderee. Soe der ien jierdei wêze? Ik bin it net, dus, dus wa? Hé, in kaart. In kaart mei in taart derop. Ach, ach, dy moat fan Harry wêze natuerlik. O jee. O, o jee. Harry is jierdei en ik bin hielendal ferjitten. O, o, ús, ús, ús Harry is sljocht fan kadootsjes, hè? O, ik, ik, ik moat in moai en in djoer kado foar him fine, hè? Want o, oars, oars gûlt er dikke hazzetriennen. Dat, dêr bin ik wis fan. No, gjin panyk. Neitinke. Hé. Ik soe natuerlik eefkes nei de winkel ta rinne kinne, hè? Ja. Oeh, bin bliid dat Harry der net is. As hy ek noch mar eefkes fuortbliuwt, hè? Myn jild. Wêr is myn jild? Sa, dizze kin de oven yn en dan ha wy sa metien in hearlike taart. Oh, ik Harry Hazze bin sa fluch as de wyn en sa tûk as in hazze. Ha! En dan no noch in kadootsje keapje en dan kinne we mar gau feest fiere. Oh nee. Dêr leit myn jild. Dêr is kening Hert al. Wat sein jo, kening Hert? Oh, Harry, bisto al thús, jonge? Wat in gesellichheid, hè? Ja. Ik kom deroan. No, doch mar rêstich oan, hear. O jee. O jee. O, der is hielendal gjin tiid mear om nei de winkel te gean. O, o. In banaan. Tja. Is wol lekker fansels, mar ja. In echt goed kadootsje is it net fansels, hè? En, en as ik no ris sis dat er fan goud is. Soe Harry dat leauwe? De kening is sljocht op kadootsjes. Ik moat wat moais fine. Wat leuks en belangryks. Oh nee. Oh. Hmm. Lekker fris en fruitich. Mar in bêst kadootsje is it net fansels. Wacht ris. Dit hat oars wol in hiele keninklike útstraling. Hmm. Hjir bin ik al. Ah, ah, jonge. Ah, kening Hert. No, fan herte lokwinske mei de jierdei. Huh? Mar wacht ris. Wat seisto? Nee, wat sizze jo? No, no, dat it feest is fansels, hè? Ja, mei de f fan feest. Ja, ja. Der is der in jierdei, hoera, hoera, dat kin je wol sjen, dat bisto. Hè? Mar wacht ris, jo binne jierdei kening Hert? Nee, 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 do, Harry Hazze bist jierdei, hè? Net ris. Wolris? Nou, dit is wol hiel apart. Jo binne jo eigen jierdei dochs net ferjitten? Ja, mar ik wit toch harre krammele wol wannear ik jierdei bin? Eltsenien wit wannear ik jierdei bin, hè? Ik, ik bin de kening, Harry. Oh ja. Mar, mar foar wa is dizze kaart dan? No, ik tocht dat dy kaart fan dy wie. Ris even lêze, hear. Ach, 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 dy kaart is foar kening Skiep. Ach, ja, de postbo dy, dy moat him op it ferkearde plak delgoaid ha, hè? Snotteraasje. Tja, tja, sis dat wol, ja. Uh, no, uh, bring him aansens mar gau uh, nei it skieppebosk, hè? Ja. Dus, dus it is hjir hielendal gjin feest. Mar, mar, mar it rûkt hjir wol nei feest, Harry. De taart! It is wol hiel spitich dat jo no hjoed net jierdei binne, kening Hert. Want ik hie wol in hiel moai en belangryk kado eh, foar jo betocht. Werklik? Oh, no ja, ik hie ek in hiel moai en uh, djoer kado foar dy kocht natuerlik, uh, Harry. Oh ja? Der is net ien jierdei, hoera, hoera. En, en toch binne wy no hiel bliid. Eh, dat fine wy allegear prachtich, ja, ja. Eh, want wy ha no lekker de tiid. Ja. Hoera, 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 hoera. Wy fiere feest, hoera, hoera. Wy fiere feest, hoera.